Hermosa vista desde el ventana. Ahí vemos el Loto. Ahí se ve la ciudad con el sol saliente. Una vista que no habíamos visto. Subimos en la piedra escalada. Allá se ve en el fondo Silvana. Todo es el ventana. Y allá se ve imponente el catedral, el Nahuel Huapi, al fondo, acá el Gutiérrez grande.